din ase. Ami time iman nolobo, apni khan bi din bhar time hisab te class kuri, kuri, kuri time napai kena iman dukh pai ase, tupini bi lagibo, ami iman time loi kena najabo, sida Isor kotha te jabo mon ase. Kintu ekta ami laga piche piche kobo de, tupini laga atma jabi, kobi de. One, two, three. Tupini laga atma jabi. Isor kotha to ekdum ami kowa tu apni khan ekdum bhal para huni libi. Aji ami khan majot te ami Isor kotha kobo mon thake toile, cheater na, Nagamese te ki kobo, jukai dia. Kotha kotha ami ekjon manu ke poisa, aji samte ami 1000 dibo, ahibi de kobo. Etu manu ahibo, poisa khoi koile, napara hoise, jukai dise na. Ami khan biswas manu, ami khan Isor laga age di ekta cheater ase. Etu laga ami kobo mon ase. Bible te ami khan saise koile Jacob tu cheater ase koise. Jacob tu cheater, jukai dia manu na. Esau aru Jacob thakise. To Esau tu shikar phale iman interest ase. Jacob tu baba ama logoti ghor thake. Ekdin Esau tu shikar jaise. Bishi bhuk para aise tai. Tar piche de Isaac tu ghor te, Jacob tu ekdum bhal para bhat sabji pakai ase na. Sabji lal kuri kena, boil kuri kena, mangsa fry kuri kena. To Esau tu shikar jai kena iman bhuk para aha tu khabole mon jaise. Ami ke bi bhat khabole dibi koise. Isaac para, Jacob para, ami bhat sabji apni ke khilabo, kintu dangor wala nam ami ke di dibi koise. Jacob laga bhitor te bhal thaka nai de. Dangor hole bi, huru hole bi, eke ase tu na, Isor para bana. Kintu dangor wala nam ami ke di dibi koise. Esau tu bhuk para bardast kuribo napara para, thik ase, apni dangor wala kuri lobi. Kintu bhat tu ami ke khilai dibo kena bhat para tai gutli kuri dise. Dangor laga nam tu tai bikai dise. Aru olop din piche de aru ki hoise? Isaac tu bura hoi ase. Suku nidikha hoise. Tai Esau ke bishi morom kore. Kile mane Esau tu shikar jai kena mangso ki ki ani thake, tai bishi bhal ka kam kore. Ami bura hoi ase. Apni jai kena shikar jabi. Horin mari kena anibi. Aru ami nimiti bhal para pakai kena khilaibi, ami apni laga upor te ashish kuri dibo koise, blessing kuri dibo koise. To Isaac laga maiki Rebecca tu hoile itu hunise, tai tu Jacob ke morom kore. Etu nimite cho apni laga baba eneka koi ase, dada shikar jaise, jaldi apni sagori maribi. Aru mari kena baba ke khilai dibi koise. Jacob para koise, ami laga dada tu chuli bishi ase, jodi baba para apni ke chuli kineka hobo? Aru sagori ekta mari kena etu laga chamra lagai dibi koise. Jacob tu sagori mari kena sabji bhal para banai kena aru sagori laga chamra loi kena tai laga gao te lagai loise bas. Baba laga samne te ase. Genesis chapter 27 verse 18 te. Shuru te 27:18 te. Yate likha ase. Ketia Jacob para bhat sabji loi Isaac laga osor te aise. Baba, etu khai lobi koise. Awaz tu Jacob nishina hunise. Apni kon ase? Ami laga duta chokra thaka mata hoile apni kon wala ase? Apni laga naam kon ase koise Isaac para. De, etu kotha di bhal para sabo mon ase de. Apni laga naam kon ase? Genesis 27:18 te likha ase. Apni laga naam kon ase? Etu bhabna di rakhi thakibi, piche de ami kobo. Isaac tu etu hudise. Jacob tu, "Oh, moi Esau ase," na? Awaz tu bujhi koise. Kintu baba tu suspect choi ase. Chuli paise, Esau ase niki koi kena. Tai Jacob laga upor te blessing kuri dise. Tai blessing lobo nimite baba ke jukai dise, cheater, juka manu, misa koa manu. eneka kuri kena tai alag jaga te polaise koa ase. Ami khan Assam te ki koi, bisaki bilak koi. Biswasi manu, Isor laga manu, bisaki bilak. Isor laga age te ami kiba ekta bhal pabo nimiti, healing pabo nimiti, nohoile bi service rasta khulibo nimiti, nohoile bi business rasta khulibo nimiti, Isor logot prarthana kore, "Isor, apni etu kuri dile, etu kuri dibo, etu kuri dile, etu kuri dibo," koi. Isor pra ami laga rasta khuli dile, ami khan etu pahori jai. Ami khan Isor laga ashish lobo nimiti misa koi. "O Isor, ami ke healing kuri dibi," koi. Isor, ami ke healing kuri dile, ami kunba manu ke missionary khan ke sabo na, kota kota. Healing kuri dile nasa hoi jai. Isor ke cheat kuri dise to. "O Isor, ami laga service rasta khuli dibi," koi thakibo. Ami 10 tithes dibo kobo, Isor pra khuli dile nidia hoi jai to na. Isor ke jokai ase to na. Ami khan bi sai to kunba jaga te Isor ke jokai kena thakibo pare de, aji bhal pra ami khan sabo mon ase. Kunba jaga te ami Isor ke jokai kena thakibo pare. Blessing lobo nimiti tai misa koise. Ami khan bi Isor laga ashish lobo nimiti misa koi kena loi thake. Ami khan laga prarthana to exchange, blackmail, Isor ke blackmail kura nishina prarthana bi kore. Ekta 7 sal laga bacha. Tai ma baba ke hodai ami nimiti ekta cycle kini dibi koi. To 1 sal hoise, 2 sal hoise, 3 sal hoi ase. To ama bi, ama aru baba to, etu sal to hoile, ji to hoile bi tai laga birthday te cycle gift dibo koi kena tai duijon kotha kuri kena surprise dibo na, ekdum tai ke birthday te ekdum cycle ulai kena tai ke notun dikhibole dibo koise. Piche te tai laga birthday to 2 din baki ase. Etu 7 sal bacha to hoile, tai khan to hoile, tai khan laga room te ekta room extra ase, tate prayer room, tate prarthana kura laga ekta room ase tai khan family to. To tate etu prayer laga room te Jisu laga statue aru Jisu ma laga, Mary laga statue rakhi kena tai khan tate prarthana kore. To ekdin ma tu chuka te kam kuri asile, chokri tu ekdum prarthana ghor te jai kena, room te jai kena, Jisu laga ama Mary ke ekdum kapur pra lukai kena ghor piche te jaise. Ama tu ki hobole ase koi kena sai ase. Piche te saisile, jabra laga, jungle laga niche te lukai kena aru prayer room bitor te ahi kena, Jisu laga thik niche te kneel down kuri kena, statue laga niche te kneel down kuri kena, judi etu bar ami laga birthday te cycle ami ke dibo lage. Apni ami ke cycle dile ami bi apni laga ama ke dibo. Na? Apni laga ama ke lagi ase koile ami nimiti cycle dibi koi kena tai Jisu ke kotha kuri thakise bas. Ami khan Isor kena bhal kuri dile ami kiba kuri dibo, dam budli di ase to. Ami khan tu eneka kuri to Isor to ami laga thaika nalage to, ami laga mon hi lagi ase to. Kintu ami to di dibo koi to. Etu nimite ami khan napai to. Isor to mon hi lagi ase, ami to poisa pra ami wapas kuri dibo koi. Etu nimite ami khan ashish napai. Jacob tu eneka kuri kena Esau ke bohi lagi ase tai. Dada laga blessing loise to na, dada to ahile ami ke maribo koi kena tai bohi pra alag bosti te jaise. Tai laga ama laga bahi ghor te, Laban laga ghor te jaise. Laban laga ghor te. To tate ahi kena tai 3 mohina nokor kam korise. To Laban pra koise, ami laga bhatija ke kile ini free pra kam kuribole dibo? Ami laga bini laga, didi laga chokra ase, apni mohina te kiman lage ami dibo. Tankha kiman lagibo koise. Kintu Laban laga duta chokri thakise, Leah aru Rachel. To Jacob to hoile 3 mohina tate kam kura time te tai Rachel ke bishi bhal pai jaise. Etu nimite tai koise, ami tankha nalage, ami 7 sal apni laga nokor kuribo, ami ke Rachel dibi koise. To Laban bi thik ase na, thik ase koi dise. Jacob to hoile 7 sal to hoile tai ekdum Rachel ke true love, ekdum mon pra ulai kena morom kura nimite 7 sal bi 1-2 mahina nishina lagise koi ase. Aru ketia 7 sal hoise, 7 bosor hoise, etu piche te rati te tai khan rati te shadi kure, poila time te rati te ekdum shadi party kuribole ready. Etu time te line thaka nai, generator, inverter eku thaka nai, ekdum lamp julai kena na shadi kuri loise. Phujor te saisile Rachel nohoi, tai morom kura la nohoi, kintu Kintu tai laga didi thakise koa ase. Jacob tu gussa na. Ami Rachel nimite 7 years na, 7 bosor kam kurise. Aru kile ami ke jukai dise koise. Tai tate baba ke jukai kena ahise na. Ifale Laban bi tai ke jukai ase to. Ami manu ke jukai ase koile manu bi ami ke jukai to. Laban para ki koise? Ami khan laga kanun te, ami khan laga bosti te, dangor wala shadi nokorile huru wala napare koise. Tu Laban tu kile etu age di banai na? Age etu oha pichete apni 7 sal kam kuribi aru loi jabi. Enika kobo lage to tai eku koa nai to etu laga kotha. 7 sal kam kuribo, Rachel ke dibi koise. Acha thik ase koise to. Kintu 7 sal oha pichete Laban bi misa koise to na, cheater. Poila ami laga ekta kahini kobo. Ami laga ekta mobile thakise. Tu mobile para camera apps harai ase. Mobile tu ase, camera bi thik ase, kintu photo khichibole napare. Tu ami etu bikai dibole ase. Tu ekjon manu paise customer. Tu tai koise, ami dujon budla budli kuri lobo. Thik ase, ami bi phone biya ase koi kena, camera biya ase koi kena koa nai. Dujon rasta para budli kuri ase. Ami bi gari para phat di kena jai ase. Olop jai kena rasta te ami phone ahise. Notun phone tu ami budli kuri kena phone ahise. Ami iman kotha kuri ase, kintu tai ami laga kotha nohune. Phone biya wala budli kuribo parse. Ami camera nathaki na tai ke dise, tai bi kotha nohuna wala ami ke dise. Piche de eneka hoi kena 2 din piche de duijon log paise. Ami bi biya wala dise, eku najane nishina, eneka na bohi ase. Tai bi eneka na bohi ase. Tai bi kiba kobole napare, tala biya ase. Ami bi eku kobole napare, biya hoile dise na. To jodi ami cheater hole eneka log pabo de. Ami tai ke jukai, tai bi ami ke jukai dise to. Na? Kintu manu ke tu jukabo pare na? Isor ke napare. Ami khan Isor laga age te kiman bi Isor ke jukai thake. Ami khan laga Isor, sida laga Isor howa para ekdom ami khan ke morom kore na. Kintu ketia Isor para tera khani para ahibo, ami khan sob khotom. Poila, Naga manu khan bosti phani tu ekdom poila nimok lobo nimite Morani te ahi goise. Aro Assam te ahi kena hajira kure, cha pata bagan khan te kam kuri kena, bojar nimok khan ki ki loi kena bosti jai. Etu time te tin charta bura manu Assam te Morani te ahi kena cha pata bagan te hajira kuri thakise. Etu time te tai khan laga life te train dikha nai. Train tu ki ase najane. Chok, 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 chok na jai ase na. Ki laga loha iman dangor, iman dangor ase. Eneka kuri kena tai khan tu train ahi ase, iman jor para ahi ase. Tai khan cha pata laga ghas niche dibo ase. Tai khan bhabise Isor laga din ahi ase. Na, last din ahi ase. Piche te cha pata bagan niche te ekdom lukai, lukai, lukai. Train khotom howa piche te khara hoi kena ekjon bachise. Etu train sida ja nimite ami khan bachi nole. Train ulta phani para ahile ami khan sob muribole asile koise. Na nohoi. Isor para ami khan sida ja nimite ase nole. Ketia Isor ulta para ahibo ami khan nabachibo de. Isor ke ekbar jukai dibo, dubar jukai dibo, tinbar jukai dibo na, last etu na. Isor sida manu laga age te tai bi sida jabo, bishi tera hoi jale, bishi jukaile tai bi last te train tera para aha nishina ahi jabo. Etu para ami khan jodi ami Isor ke ami jukai kena blessing ashish lobo nimite jukai thakise koile, aji rati ami nimite bhal homoi ase de. Aji ami age te koa nishina kunba manu aji khulibole manu ase. Kunba manu ke sapha kuri dia dikhise. Blessing pabole ase. Etu piche te ki hoise? Aro Jacob tu aro Rachel ke shadi kuribo nimite aro 7 years kam kurise koise. Kiman bi morom thakise na. Leah hoile bi paise, chhari dibo. Aro ki Rachel nimite aro ki 7 sal kuribo na. Tai eneka bhabna, kintu etu Rachel ke morom aro tai 7 years aro nokor kam kurise koise. Etu piche te tai Rachel ke shadi kuribo parise. Aro shadi hoa piche te aro 7 years, aro 7 bosor kam kurise koise nokor. To hoile 21 years hoise. Laban laga ghor te nokor pura 21 years hoise. 21 years 3 mohina nishina hoise. To ki hoise, ek din tai Laban ke koise, "Mama, ami bi etia tu family hoise, maiki bacha bishi hoise, ami bi etia Isor morom pra, janwar ase, nokor ase, ami ke azad kuri dibi. Ami ke nokor narakhibi. Ami ke etu jaga pra ulai dibi, ami laga baba laga ghor te jabole dibi, ami laga mati te, ami khan laga jaga te jabole dibi, ami ke kholi dibi," koise. Laban bi, "Thik ase, apni enika bhabna ase bole, jabi," koise tai bi. Jacob pura Laban laga ghor te 21 years kam kura homoi te Isor tu tai logot jiman bi kam kurise. Kintu ketia 21 years piche te tai nokor kam chari kena etu Laban laga ghor pra ulai jaise. Etu piche te hi tai Isor ke log paise Peniel pra. Genesis 32 verse 24 te ase. Tai nokor laga jaga te 21 years thaka time te Isor tai dujon kam kura, Isor tu tai laga jiban te miracle kura nai de. Isor ke log pa nai de. Kintu ketia etu 21 years piche te ami ke azad kuri dibi, ami etu jaga pra ulai jabo koi kena tai ulaise, etu piche te tai Peniel te Isor ke log paise, Isor pra tai ke blessing dise. Ami khan pap laga banda na, pap laga jaga te bohi kena blessing mangi ase, etu pra napai. Jacob tu hoile tai tu manu laga nokor kurise de. Laban laga nokor kurise. Kintu ami khan tu hoile Isor laga nokor kuri ase na pap laga nokor kuri ase? Jacob tu nokor kurise, kintu tai tu pap laga nohoi tu, manu laga thakise tu. Kintu aji ami khan nokor kura tu hoile pap laga nokor kuri ase. Etu laga jaga te thaki ase. Etu nimite ami prarthana kuri thakile bi blessing napai. Jacob tu nokor chari kena ulai piche te Isor ke log paise. Aji ami khan bi etu jaga pra ulai kena sabi to Isor ke log pabo, ashish pabo. Ekta bura, poila jamana te, poila tu hoile bura buri khan bi school jai koi. Tu ekta bura, ami khan pra bi bura hobo, tai class 8 te 7 sal boise koise. Jabo fail, jabo fail, jabo fail, 7 bosor, 7 sal class 8 te fail hoi jaise. Ekdin class B laga miss tu, class B laga room te ahisile, etu class A laga bura tu, "Good morning, miss," koise. Miss tu asurit lagise na. "Are, apni laga class chari kena kile yate B laga room te ahise?" koise. "Miss, yate bacha khan hala kura pra ami alsi lagi jaise," koise. "Bacha khan khela, bacha khan laga awaz alsi pra ami yate ahise," koise. To miss tu jai kena headmaster ke koi dise. Enika, enika etu 7 sal la tu B te ahi jaise, kenika kuribo? To headmaster tai khan teacher khan meeting kurise. Kenika hobo? Tai tu pass bi howa nai. Kintu 7 sal class A te bohi jaise. To morom ase. Ene tai B te bohise koile enika bohibole dibi koise. Etu bura tu na, 7 sal bohi kena tai amoni lagi kena ulai ja tu B te bohibo parise na. Apni kiman sal pra pap jaga te bohi ase? Etu jaga pra apni aji ulabo, etu bura tu decision loi kena ula tu tai B te bohibo parise to. Aji ami khan bi etu jaga pra decision loi kena ulai sabi to. Ami khan nola nimite eku napare to. Ami khan nolai, ulabole mon nai. Aji ami ji jo ulai bi ulai jabo koi kena ulai sabi to. Jacob pra ami nokor nokoribo ulai jabo koi kena ula piche te Peniel pra Isor ke log paise. Ketia Isor ke log paise, tai phak ko jai kena dhur loise. Tai Isor ase koina jai jaise to. Manu ke to kile andaz pra dhurbo na? Nodhurbo to. Kintu Isor ase koina tai jani jaise to. Aro ashish manga shuru hoise. Ami ke blessing dibi, blessing dibi ke. Jacob bi blessing laga age di polabole napare. Na, etu nishina ami khan bi blessing laga age di polabole napare tu na. Sob manu blessing lobole mon. Poila bi iman blessing loi kena baba ke jukai kena aise aro etu bar bi aro blessing manga shuru. Ami ke blessing nidile ami nacharibo koise. Isor laga sorgodut tu koi ase, "O, chari dibi, phusur hoi ase, ami ke jabole dibi." Kintu Jacob tu nacharibo. Isor laga sorgodut tu hoile, tai jabo nimite Jacob laga thin te rusi bi tera kuri dise, lengra hoi kena bi nachare bas. Aji apni khan yate aha tu hoile, Jacob para itu Isor ase kena tai jani kena dur la nishina. Aji apni jodi pap laga nogor thakile, itu tu apni laga Isor nohoi. Hosa Isor dikhi kena dur lobi. Jacob tu itu Isor ase kena tai jani jaise aru dur loise. Aru blessing mangise itu nishina. Kuntu la Isor hosa ase itu aji dur kena ami ke ashish nidia tak ami nacharibo kobi. Jacob tu chara nai. Chara nai. Last te Isor bi Jacob ke harabole napara hoise. Na, tai bi Jacob ke harabole napara hoise. Aru Genesis 32 verse 27 te. Genesis 32 verse 27 te kunba ekta puribo naki Assam laga? Apni khan Assam khan puribo naki ekta? Genesis 32 verse 27. সেই পুৰুষজনাই আৰু ক'লে, "তোমাৰ নাম কি?" তেওঁ ক'লে, "যাকোব।" তাতে পুৰুষজনাই ক'লে, "তোমাক যাকোব নামেৰে আৰু মতা নহ'ব, কিন্তু ইস্ৰায়েল, ঈশ্বৰৰ লগত যুঁজ কৰোঁতা বুলিহে মতা হ'ব। কিয়নো তুমি ঈশ্বৰে সৈতে আৰু মানুহে সৈতেও যুঁজ কৰিলা আৰু জিকিলা।" To yate koi ase, Isor to Jacob ke napara hoi ase. Aru Isor para ki koise? Thik ase. Tinoile de, ami age tu kak de. Tinoile apni laga naam kun ase koise? Isak bi apni laga naam kun ase koise? Esau koise tu na. Etia Isor bi apni laga naam kun ase koise? Isor tu Jacob ase koina jane, Isak laga chokra ase koina jane, Laban laga ghor para ahi ase koina jane. Na, tai laga duta maiki ase koina jane, kiman bacha ase jane. Kintu enika hoile bi Isor tu apni laga naam kun ase koa tu hoile, Jacob ke, "Oh, poila ami misa koi kena blessing loise." Na, etu janibo dibo nimite aru etu same question, "What is your name?" Apni laga naam kun ase koi kena Isor tu aru repeat etu hudise. Nohole Isor tu Jacob ke najana nimite huda nohoi de. Jacob ke jani ase. Kintu apni laga naam kun ase koa tu hoile Jacob ke, "Oh, poila baba bi hudise, kintu ami misa koi kena blessing loise." Etu bar tu Isor para hudi ase. Ami Isor laga age te misa kobole naparibo koi kena. Tai laga Aadhaar card te ki ase etu naam koi dise. "Oh, ami laga naam Jacob ase." Misa kobole naparibo ase to. Isor laga age te ami manu laga age te misa koi kena, manu ke jukai kena, kiba lobo pare. Kintu Isor laga age te napare to. Baba ke to jukai kena aise, kintu Isor laga age te napara nimite ami laga naam Jacob ase koi dise. Etu huni kena Isor tu bishi khushi na, tai hosa kotha koa para. Ami khan hosa para namanga nimite ashish napai. Ami khan tu mangi ase, kintu Isor ke jukai dibole ase koine Isor tu jani ase to. Etu bacha tu mangi ase, kintu ami ke jukabole ase. Ami tai ke pap khema kuri dila jai kena porse din aru mutu khabole ase. Isor tu jani ase to. Apni hosa mon para manga nai to. Oh, ami tai ke bhal kuri dila aru jai kena biya kam kuribole ase. Isor tu jani ase to. Apni misa koi ase to. Apni hosa mon para manga tai dikha nai to. Jacob tu blessing mangi, mangi, mangi kena last te paise. Isor para tai laga opor te khushi pai kena. Tai hosa kotha koa Isor tu khushi pai kena. Aji para Jacob nohobo, kintu Israel hobo koise. Jacob tu maiki ase, bacha ase, janwar ase, nokor ase, tai laga bosti te, tai laga baba ama laga jaga te, tai bi property ase, tai logot bi dhun ase. Hoile bi kile blessing mangise. Ami khan prithibi te kiman kiman ghor, bangla, gari, ki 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 thakile bi Isor laga blessing hi bhal na. Etu nimite apni khan tu ghor nathaka nimite nohoi, service nathaka nimite nohoi, gari nathaka nimite nohoi, khabole nathaka nimite nohoi. Kintu etu khan sob thakile bi aru Isor laga blessing lobole mon nimite ahi ase to. Jacob bi tai logot sob kuch thakise to. Nathaka nai to. Tai bi dhun manu thakise to. Kintu eneka hoile bi blessing manga tu Isor laga blessing alag ase. Ami khan prithibi laga saman tu kiman kiman thakile bi, Isor laga blessing bi dangor hoa para tai Isor ke blessing mangise. Aro manga tu paise. Tai blessing pa tu hoile, tai Laban laga ghor te nokor kam chari kena ola nimite Isor ke log pai kena blessing paise de. Tai ti enika nokor kuri thakile napabole bi thakise pare de. Aji ami khan bi kun jaga te ami kun laga nokor ase, kun jaga te, etu jaga para ami decision loi kena olabo. Olaise koile aji Isor ke log pabole mon ase. Ba khema pabole mon ase. Aro ekta manu Peter ke sabo mon ase ami khan. Peter tu Jisu ke koise, "Ami tu apni ke ketia bi na charibo. Morile bi apni logot moribo," koise. Kintu ek din tai Jisu ke najana hoi jaise. "Oh, apni bi Jisu logot berai thakibo na?" "Nohoi, ami tai logot naberai. Ami tai ke najane. Etu kun ase ami najane. Ek bar bi dikha nai, aji ami notun dikhi ase," koise tu na. Suru suru te ki koise? "Ami morile bi apni nimite moribo. Manu apni ke chari dile bi ami apni ke nacharibo," koi thakise. Kintu ek din tu tai chari dise, pahori jaise. Ami khan bi enika ase de. Peter tu enika korise. Jisu para mori kena 3 din piche te jinda hoi kena, ketia tai laga chala khan jama thakise, etu jaga te ahise. John chapter 20 verse 25 te pabo. Tai tate ahi kena, "Ami Baba para ami ke pathai nishina, ami bi apni khan ke pathai ase," koina tai khan laga upor te saas di kena Pavitra Atma tu lagai lebi koise. Jisu tu ahise, kintu kun ke bi alag kuri kena kotha kura nai. Sob tai khan chala khan ekelogte bohi kena sob laga upor te saman para kotha kuri kena jai ase. Peter tu, "Are, tai dujon tu, Peter aru Jisu tu best friend ase. Kile ami ke kotha nokuri ho? Jisu tu kile ami ke chari dise ho? Na? Tai tu kile ami ke chari dise ho?" Aru second time Thoma para biswas nokura nimite aru Jisu aru second time ahise. Etu time te bi Thoma logote, "Apni biswas nathakile unguli lagai kena sabi. Etu jathi para mara tu sabi," koise. Etu time te bi tai Peter ke kotha kura nai tu na. Dusra manu ke bi kura nai. Ene eki logo para koi tai koi dise. Aru Peter tu, "Ki hoise ho, Jisu tu kile ami ke chari dise ho?" Jisu tu tai ke chara nai tu. Tai hi Jisu ke charise tu. Ami khan biswasi manu khan, ami Isor ke chari de. Aru ketia ami logote bimar, dukh, life short, accident, ki ki danger ahibo na, etu time te Isor tu kile ami ke enika nokore ho, Isor tu kile ami ke healing nidiye ho, Isor tu kile ami laga life te rasta nokhole ho. Ami Isor ke chari de aru ami khan enika koi tu na. Koi na nokoi? Isor tu ketia bi ami khan ke nachare. Ami khan he tai ke chari de. Aru ketia dukh ahibo, tetia bi Isor tu kile ami ke nasai, kile ami ke healing nokore, kile ami ke bhal nidiye, kile ami laga rasta nokhule koi. Etu piche te Peter tu ki hoise? John chapter 21 verse 3 te enika likha ase. Peter tu Jisu para tai ke kotha nokuri ase, Jisu tu kile enika hoise koi kena. Thik ase, ami ako mas maribole jabo koise. 21 verse 3 te, ami mas maribole jai jabo. Tai tu mas mara manu ase tu, Jisu tu tai ke mas mara para mati kena anise na. Sabi, ami khan Isor ke chari diye, Isor para ami ke morom nakore, aru kun jaga te ami poila biya kam kuri thakise, etu jaga te ami khan backslide hoi jai. Peter tu aru ami mas maribole jai jabo koise. Aru tai jai kena mas mara suru. Tu tai logot thaka manu khan bi, ami khan bi jai kena maribo koise. Mas mara suru hoise tai khan. 7 baji, 8 baji, 10 baji, 11 baji, 1 baji, 2 baji ase. Tai khan tu mas mara manu khan tu hoile etu business kuri kena kha manu thakise. Tu professional na, etu jaga te mas pabo, tate thakibo, etu jaga te mas ase koile tai khan jani jai. Tu rat bhar mas mari ase, pabo nishina mari ase, napai. Tate pabo nishina marile napai. Tate pabo nishina marile napai. Rati hoi ase, rati hoi ase. Pabo nishina, pabo nishina, pabo nishina para morning hobole hoi ase. Ami khan Isor ke chari kena jaise koile na, paribo nishina, paribo nishina, paribo nishina para ami laga hat khali hoi jabo de. Isor ke chari kena ekbar jabi to. Kiba business paribo ni koina tate sob business poisa lagai dile, manu para ami ke jugai kena loi jabo. Isor ke chari kena service rasta bisari ase to, ekta office ase, etu signature kule jabo, 10,000 alop cha kharcha dibo, ifale ghor bikai kena dibo, ifale gari bikai kena dibo, hobo nishina, hobo nishina, hobo nishina, hobo nishina para ami khan hat thali hoi kena bohi jai. Peter bi Isor ke chari kena ako mas maribole jabo koi kena ja tu tai rat bhar marse, kintu pa nai to. Bible te likha ase, rat bhar marse, kintu ekta mas bi pa nai koa ase. Ami khan bi Isor ke chari kena jate paribo nishina, paribo nishina, paribo nishina, na paribo. Last te ki hoise, Jisu tu tate ase. Etu time te Peter khan tu sadi nakuri na, ekdum young na, handsome, sundur thakise hola. Oh, chokra khan! Morning phate 2-3 baji, nahi, 3-4 baji andar te Jisu ahi ase. Chokra khan, mas pai ase na nai? Oh, napai, koise. To Jisu aru tai khan boat na, tai khan laga nao majo te 300 feet nishina thaise koise. 300 feet nishina thaise. To pa nai koise. Apni khan thaka laga right side te jal mari sabi koise. Right side te jal maribi koise. Etia tai khan Jisu laga kotha huni kena jal marise. Mas tu burta, jal burta pa tu tai khan jani ase. Kile mane tai khan mas mara bishi experience ase tu. Mas aha naha jane tu na. Kiman jon mas maribole jane jal? Maiki manu bi bishi mare, etia aha manu khan tu. Ase hoile bi lukai ase. Sorom paise na. Mas mara manu jane to, jal te etu mas dangor aise, mas bishi ase, mas kumti ase na. Pani laga bitor te thakile bi eni jani jai. Mas bishi thaka to tani kena, hili kena jani jai. To ketia tai khan Jisu para right side te maribi koise, marise, mara logot jal te mas burta pa tu tai khan jani jaise. To tate ki hoise, ekta chala para Peter laga kan te ahi kena koise, "Etu tu manu nohoi, Isor ase. Dei, manu nohoi, Isor ase. Ami khan laga Jisu ase. Manu para ketia bi enika kobole naparibo. Kintu ami khan rat bhar mas mari ase, pa nai. Tai koa piche te mas iman pa hoile, etu tu manu nohoi, Jisu ase," koise. Piche te ki hoise? Peter tu etu huni kena na, nao laga bitor te tai laga shawl thaka phat ulaise. Tai laga sathi tai khan char panch jon nao te bohi ase na, jahaz te. Nao te bohi kena jal tani ase. Etu sathi khan ke bi chari dise. Tai jal tani thaka bi jal ke bi chari dise. Ami mas sabo, enika bi koa nai de. Mas bi kiman ase bi sa nai. Mas bi chari dise. Sathi ke bi chari dise, mas bi chari dise, jal bi chari dise, aru etu thaka nao. Tai khan samundar laga upor te ase to na, nao laga upor te ase to, nao bi chari kena tai nao para jump mari kena Jisu logot polai kena jai ase. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Aji Jisu apni laga life te, apni laga jiban te ahi ase. Praise the Lord. Hallelujah. Peter nishina, Peter para tai laga sathi khan ke chari kena ja nishina, tai laga jal ke chari kena ja nishina, mach ke chari kena ja nishina, nao ke chari kena ja nishina. Aji apni laga bia sathi ke chari kena Jisu logot jabi. Apni laga bia business etu jal chari kena jabi. Etu bia bostu kha chari kena jabi. Apni etu nao chari kena ja nishina. Apni bia jaga kun jaga te ase, etu jaga chari kena Jisu logot jabi. Praise the Lord. Hallelujah. Peter tu sob chari kena jai ase to. Ami khan Christian hobo koi, Isor ke janibo, kintu ami khan nachari kena mangi thake. Etu jaga para ulabole mon nai, nolai. Keneka kuri kena pap laga bitor te bohi kena Isor ke blessing mange? Nohobo to na. Blessing pabo nimite etu jaga para ulabo lagi ase to. Jisu para Peter laga life te aru miracle kuri dia nishina. Aji ami khan majo te bi kuribole ase. Last te ami ekta bishi der jai ase. Ami ekta khesa koi kena khotom kuribo mon ase. Ekta Longleng bosti. Ami khan Nagaland te ase, Longleng, Assam khan nubujibo, kintu Longleng ek jaga para tai laga swali tu hoile Dimapur te kagos kore. To chuti hoise, tai swali ke Dimapur te lobo nimite ahibole asile. Kintu morning te ahise koile alop mota tu pukur lamba ase hola. Aji ami church te ahi kena sai ase. Maiki khan tu bhurta hoise, mota khan tu duta na tinta ase, nahe. Na, ekdum style kuri kena, scent lagai kena, aina te, na, chuli, eneka na. Mota khan tu eneka kuri kena ase hola. Tu itu bura bi eneka ase hola. Tai style kuri kena, bhat khai kena, ki ki kura time te bus log napa hoi jai hola. Ek hapta hoise bus. Ahile bus jai jai. Ahile bus jai jai. Ek hapta hoise, bacha tu phone kuri ase, "Joldi ahibi na," koi. "Baba tu bus, ahile bus log napai," koi. Maiki tu hala koise. "Eh, ki kotha ase? Aji tu blanket bedding loi kena bus te humai dibo," koise. Thik ase koi kena, tai bedding loi kena bus driver ke kotha koise. "Ami tu eneka bacha eneka eneka ase," tai laga mon dukh kotha koise driver ke. "Bacha tu eneka ase, lobi koi ase, ami ek hapta hoi ase, ami ahile apni khan jai jai, ami ke norukhe." Tu pura maiki tu hala kuri ase, "Aji eti humabole dibi na," koise driver tu. "Thik ase, humai bi na," koise na. Tu humai dise. Morning hoise. Morning hoise. Driver handyman khan tu ahi kena gari start kurise. Itha jabo ase na, ami khan gari engine gurum kuribo, nut boltu olop tight kuri kena jabo. "Thik ase, to apni khan gurum start kura time te ami phat blanket rakhi kena ahibo de," koise. Blanket rakhi kena ahisile, aru bus tu jai ase. Bus te humai kena bus pura jabole para nai. Na, bus te humai kena bi bus pura jabole na para manu sai to. Christian manu, ami Christian ase koi kena sorgot jabole na para, kineka hobo? Praise the Lord. Hallelujah. Na, ami Christian ase koi kena muk pura to koi ase, kintu ami pap te ase to. Khali muk pura ami to, ami bi bisaki bilak ase. Bisaki bilak bele. Ami ata tu letera di ase tu na. Ami tu biya kam kuri ase tu na. Eh, yat kiman bisaki bilak ase, hat khara kuribi kole. Uthai na. Kintu ami tu letera di ase tu. Praise the Lord. Etu pura bus te humai kena bus pura jabole na para nishina nohobo lage. Christian ase koi kena sorgot jabole na parle olop sorom nai. Etu pura aji iman manu Isor kotha hoise. Jodi ami, ami laga labh nimite, ami laga bhal nimite Isor ke jukai thake koile, kunba na kunba rasta di, kunba jaga di, ami kunba jaga di yat na thakibo pare. Kintu bishi manu Isor logot promise kuri kena etu nokora hoi jai. Etu nopuncha hoi jai. Etu nimite Isor ke jukai diye. Etia ami khan ekta prarthana kuribole mon ase. Ami bi etu laga jal pura ulabole mon ase. Aji etu jaga pura, Jacob pura ulai kena Isor ke log pa nishina. Ami bi etu jaga pura, Jacob tu nokor laga jaga pura ulaise. Aji bi ami pap laga nokor pura ulai kena aji ji jole bi ami Isor ke log pabo. Eneka thaka manu ek step age te ulai. Aji Isor pura ashish dibole mon ase. Apni khan laga pap tu